Bon, aña pasá ta un journey basta largo, vooral ku mi no tabata expect ku lo mi ta forma parti di e coaching staff, pero mi a wòrdu aserká dor di señor Alwin Rincones pa nos pa mi forma parti di e coaching staff i wanneer mi a bisa mi no por bai nenga e oportunidatnan. Ora nos a gana Caribe ta na promé instante ta manera un soño, paso bo sa nos ta ami semper a yega bai hunga Latinoamericano tempo nan ya, anto te nan nos ta yega nunka nos no a bai otro stap, dus ora nos a yega of ora nos a gana E ta keda manera un dreamland pasobra bo no sa kiko bo ta bai topa kuné. Dus ora nos a yega, promé dianan ta ta gewoon absorbé tur kos, wak kon e sistema di nan ta hinká den otro. I djenan poko poko e ora bo ta, nos a bai un siman promé, dus e ora nos a tuma tur kos aden i kuminsá prepará nos strategianan pa e weganan. Overall e tabata un tremendo, tremendo experiencia y ya, nos a coge poco experiencia di con nan ta hungue aya tambe, literally su wega ta cambia un poco, den mi, den mi opinion anto e ta bira, e ta bira basta strak ayanan, dus teniendo esey na cuenta e ora e aña aki nos a cuminsa prepara e muchanan mas den e direccion di loke ta e wega di Little League, bo sa, mas riba e level eynannan. Hey, e posicion ta, e ta algo hopi great, no? Bo sa, e ta hopi great. E ta biendo no djoe tin hopi, nos tin hopi tempo caba, bo sa, basic e coge. Ora bon, hopi den muchanan ki a cuminsa cu nos cinco, seis, bin ariba na caminda, bo sa, e gang ta cambia un tiki, tin cu ta sigui, tin cu ta stop, y pa wak esun nunca yega kinanan. E feeling ey ta hopi, hopi satisfactorio, no? Dus mi ta hopi satisfecho pa ki feeling. Pa mi ta sincero, e ta un honor pa mi ta ey. Un honor pa ta parti dje e proyecto aki y ya, mas ke esey mi por bisa, hopi orguyoso. E aña aki una bes ku mi a sali for di e kongresillo, e aña aki nan hasi kongresillo, normalmente nan ta warda Aruba yega nan ta hasi kongresillo, dus e trekmentu di lots pa traha e poolnan ora bo yega. E aña aki nan disidi ku nan ta hasié remote, dus via via ku yama via zoom. Dus ya tres kuater dia prome ku nos a biaha ya nos a sa kaba ku e grupo nos ta den pero prome ku esei manera e coachnan ku ta ta kumi nan ta sa ku ami ta ta pidi e aña aki pa nos yega topa ku kandela di biaha i nos a yega topa ku kandela di biaha pasobra mi ta ta pidi e wega di San Domingo mi ta ta ke prome ta ta ègt kier spera nos haña San Domingo prome despues Kòrsou algu asina gana nos a bira nos haña manera ku nos a pensa uniko kos ku nos no a por a pensa ku Cuba tambe lo ta den e grupo dus lo a bira e group of death i nos mester a bateya duro. Kontra gaina aki, overall tur e teamnan mi ta ta haña ku ta ta basta pareu. Tin team ta tin mas suerte ku otro. Cuba ta ta tremendo team. Nan no ta tin suerte, nan no por a gana, pero nan ta ta hunga bala hoy bon. Santo Domingo mes a semper nan ta hunga ku a base di power. Kòrsou bo tin wanan bon, nan tin hopi estrategia. Dus overall e ta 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 bon kalidat di wega. No, tur wega. De lastra un wega sin kita sin pone pa nos tabata wega duro. Tur, sin kita sin pone. Anto bra, ya, di esei mi ta kere ya, mirando e trabou di e muchanan, lokual ku nan ta hasiendo, kon nan ta mentalmente prepará, of kon nan hunga e weganan tambe mentalmente, dus físikamente nan ta super bon, pero mentalmente mirando kon nan kon nan por a tene e temper, nos a kai den preshon i sali bèk for dje, vooral den e wega final e nana, mi ta kere, mi ta kere esaki ta e, ya, esaki ta e next step. Wel, nos ta bai wega pa wega, anto bo mes sa, manera bo sa e pool ku nos ta ta den ta un pool masha fastioso mes, dus San Domingo ku Cuba, i pa kuminsá einan e eksperiencia kuminsá for di e dus e leuke ervaring kuminsá for di e promé wega, i bisa bo sinsero te ku awoki e ta e ta un eksperiencia inolvidabel. No, nos a kuminsá e preparashon kaba di, mi ta kere di mei nei kaba òf ora nos a keda kla ku e selekshon, ku nos a nombra e reservanan e ora mi ta kere nos a kuminsá ku un preparashon gewoon kompleto pa nos no ta leu fe kas en ka, pa bisa den e case ku nos gana Caribbean. Dus ya e preparashon ta den full swing, e programanan nunka no ta ta geset eigenlijk kompleto pa Caribbean. Pa Caribbean nos a baha, pa bisa nos a baha tròt un poko, baha intensidat un tiki pa nan tòg ta fit pa bai Caribbean, pero e plan tabata kompleto, tur tempu e plan tabata ta pa nos yega Willemspoort. Dus tur e programanan ta ta geset pa te awoki pa kulminá. Dus awoki nos ta, e siman aki ya kaba nos a baha intensidat. Mi ta kere pa djaluna nei e muchanan ya praktikamente no ta hasiendo muchu kos mas, puro situations ke kesenan ke men e ta bayendo hopi bon. Ok, ami ta bon tur kos. Tur kos. Ke men di ya, nos tur, ya, nos trabou ta basikamente tur kos, pero nos ta set nos training un dia promé, ki nos ta bai hasi, etcetera, i esei ta nos trabou. De laatste un kos ku nos tin ku hasi. E tim di aña pasá, hopi bon, pero esun ku nos tin e aña kinanan, e di kuminsamentu mi a bis'é, e ta hopi mas mihó. E tim kinanan nos ta hopi bon, i mi ta kere staff den coaching tambe, den coaching staff tambe nos ta. Nos ta tene kabes huntu, dus ban pone asina. Ya, praktikamente e trainings patronan ke ta meun ko djis hir en dar bo mes a kaminda nos mester a drecha, nos a bai zorg pa esei den ora asi. I aktualmente bo manera boso mes por wak e muchanan riba veld, nan ta aktivo. Dus e trainingnan pa mi ta ketu bai mehor kos. Internashonal, den den top internashonal ke mi di e kampion ariba, dus at least ban purba kruising internashonal. Sigur nan mi kier pa nos purba yega, mi ta kere nan ta un gol nos purba yega den e kruising internashonal i mi ta kere si nos yega nan nos chèns ta hopi bon pa sigui. Ya, mas ku mas ku klaro bo e soño ta ideal pa bo yega final, onge final e bounan, pero ya manera mi a bisa bo awor nos ta bai wega pa wega. Anto ya, i nos tin konfiansa den nos gainan, dus nos ta bai p'e, sigur. Sigui traha duru, sigui traha duru. Diesiset, Sa ki nos a traha p'e, hopi aña a traha p'e, su nunka yega a logra. Ki men di, esei ta mi konseho pa nan. Well guys nan, boso sa ku e coaching staff kompleto ta kere den boso, Aruba henter ta kere den boso, boso a demosa di demostra kaba den Caribbean Series i awor ki ta di next step, dus just be yourself, do your thing i sa ki bo ta bon den dje anto djis hasié. Esei su coach por bisa boso, anto éxito. Rumannan dis doorzetten, esei ta nos lema e aña aki. Manera mi a bisa boso, boso ta e team den aña aki ta un freak show. Bo no sa esun ku bin bati kiko bo bai hasi ku bo. Mi ta kòrda manera e ora bisa Ryland Kwan ku donde chikitonan di e team a bin bati nan ta hala nan defensa den. Ryland a dal un dos two bounce of one bounce kontra Curado. Dus expect the unexpected. Nos ta kere shen shen den boso. Nos ta duna boso tur konfiansa. Dis doorzetten. Mi gana kita soldaat e aña aki, dus wanneer boso wak e wega di San Domingo ultimo, nan ta keda presta na ultimo, ruman. Mi tin hopi confiansa den nan y expect poco surprise.